តបងប្អូនយើងទៅចាប់អារម្មណ៍ក្រុមជំរឿជាតិក្រុមខាងម៉ាជរីទឹកក្រូចហូឡង់គេប្រើអ្នកចាំទីបាទ Verbrogen បាទខ្សែការពារមាន Jan Paul van Hek មាន Virgil van Dijk ជាមួយនឹង Nathan Ake បំរើដាក់រហូតដល់4រូបហើយលើកកូតឆ្វេងស្ដាំឡើងទៅលើបើមាន Mickey van der Ven ស្លាប់ខាងឆ្វេង Frankie de Jong ជាមួយនឹង Ryan Gravenberch នៅកណ្ដាលបាទ Denzel Dumfries នៅស្លាប់ខាងស្ដាំបំរើប្រយុទ្ធពីររូបនៅខាងលើ Cody Gakpo ជាមួយនឹង Summerville ប្រយុទ្ធតូនៅខាងលើ Brian Brobby ប្រព័ន្ធលេងរបស់ Holland គាត់ប្រើ4អាជាស្រ័យ3-4-2-1 ដឹកនាំដោយអ្នកចាត់ការទូទៅលោក Ronald Koeman Verbrogen ចៅ Paul van Hek ឲ្យទៅ Gravenberch ទៅ Gravenberch មិនទៅអូយស្លាប់ខាងស្ដាំ Summerville នេះគ្រាប់បាល់ Summerville Brian Brobby ជួយបានពី Issa Diop អាញាកណ្ដាលប្រាប់ថាបាល់ offside បានមកក្របនឹងឯង Summerville ទស្សនាម្ដងទៀតបងប្អូនយើងបាល់ offside នៅណាគេ offside Summerville បាញ់មួយជើងពី Ryan Gravenberch ឲ្យមកនេះ Summerville ក៏ទះឲ្យទៅ Brobby មកជួយបានពី Issa Diop ណែអត់ហ៊ានទាត់ខ្លួនឯងទេ Summerville អូយប៊ូណូហក់ផងអីផងស្រីវណាស់តើមករកដាក់មួយហូឡង់ប្រហែលជារីគីនណាមើលទៅអត់លេងទៀតស្លាប់ខាងឆ្វេងដឹកបាល់ឡើងទៅពី23 Canos ឲ្យចូលទៅខាងក្នុងស្លាយចេញពី Nathan Ake Ismail Saibari ឲ្យទៅ Achraf Hakimi អូយូ Achraf Hakimi ចាប់ផ្ដើមមិនដែរនេះមកផ្លេតអនថាគេ2ដងអត់សូវស្រួលទេហូឡង់នេះទស្សនាម្ដងទៀតបងប្អូន Achraf Hakimi គូសិចនេះអូយតោះ Summerville លើកវ៉ាត់ដែរធ្លាយមកដល់ខាងក្រោយ Gravenberch ទម្លាក់ឲ្យទៅ Frankie de Jong អូយហូឡង់ប្របាក់ណាស់ខ្ញុំថាស្វិតគឺស្វិតបែកបាត់អូយបែកបាត់បែកថាបែកមែន3ដងហើយចោល Paul van Hek បែកមួយបាត់ហើយគ្រូបកគលក្រហមបែកបាត់ហើយតារយជាមួយនឹងRonald Koeman គាត់ភាសាគ្នាប៉ុណ្ណេះអីណាអូយមកជង្គង់អចេតនាទេបាទគាត់ដួលទៅហើយបែកមិនតូចណាបងប្អូនមើលចុះបាទឃ្លៀមកជើឃ្លៀមកក្បាលចេញពី Canos មកដល់ខាងក្រោមលុបពី Frankie de Jong Ryan Gravenberch ឲ្យទៅ Summerville ទម្លាក់ទៅខាងក្រោម Summerville ឲ្យទៅស្លាប់ខាងឆ្វេងMickey van der Ven Mickey van der Ven អាឡម៉ង់ឡើងចន្ទោខ្ញុំច្រឡំថាគាត់ឡើងមិនត្រូវហើយបងប្អូនយើងឡើងចន្ទោច្រឡំថាគាត់ឡើងអធិស្ឋានមកបងប្អូនយើងណាបារ៉ាកាយគាត់ឡើងទៅវគ្គ16ក្រុមចុងក្រោយបាទលេងទៀតពីខាងក្រោមមានបាទខ្សែបំរើស្លាប់ខាងឆ្វេងបាទអៃណាអូអ៊ីឲ្យទៅបន្តទៀតមាន Masroy ស្រូចូលទៅខាងក្នុងមាន Bonahi ទះឡើងទៅខាងលើBonahi មកបារ៉ែម Bonahi គៀស Bonahi ស្រូឲ្យទៅ Brahim Achraf Hakimi ទម្លាក់ទៅខាងក្រោមបាច់ជើងឆ្វេង Boadi រំលងរបស់ទីឡើងទៅខាងលើស្ទុយទស្សនាម្ដងទៀតពុកម៉ែបងប្អូនលេងពីស្លាប់ខាងឆ្វេងមានOnahi ទាញចូលទៅខាងក្នុង Brahim ប្រឡែងឲ្យទៅ Achraf Hakimi លេងមកជើងឆ្វេងពីកីឡាករវ័យក្មេង Boadi ទៅដល់ពេលនឹងទីខ្ញុំយកមករកហើយទៅបន្តទៀត Onahi ស្រូអាយ៉ា Achraf Hakimi អូយគីមីអើយមិនកាត់មក Achraf Hakimi ទៅតតអញ្ចឹង Achraf Hakimi បើកាត់មក Ismail Saibari ដាក់ផ្លឹបបាត់ទៅហើយគ្រាន់តែ tap in ទេទស្សនាម្ដងទៀតបងប្អូនយើងស្រូមកពី Onahi offside ចេញជើងមុនបាត់ហើយ Frankie de Jong ឲ្យទៅស្លាប់ស្ដាំហុចដងសងផ្លែបាត់ហើយ Frankie de Jong មកវិញពី Canos ចាប់បានពី Verbrogen តាហ៊ានដល់វគ្គពេលហ្នឹងទីគឺចប់បោះម៉ារ៉ុកហើយហូឡង់ឯង
mà đọc bên đăng tí này xuống rúm Maroxy tích tiết xí cái lời và to tiết cho môi nâng ai na oi một robot oi tới ai na oi sợi sarong plong ma oi phải bơm môi máu nâng ai này Anas ai giờ chia sẻ Yasineแต่หลังคาร์ลตัลบีเอาตัวอิสมาเอลไซเบอร์คึบโอ้จ่องแกงไม่เอามึกสาไปยุดบอกกีไม่บ้านจังเหรอโซบ่าวเอ้ยไอ้กีกลาโกเลยผมบ้วนมันไหมเนี่ยเกือบออกไปไทยไม่มาตรวจโอ้ช่วยบ้านปีเวอร์โปรเกนเลยผมบ้วนSophine Rahimi บอกว่ายังโจมชรานั่นเต้นต่อบอกว่าต่อกาตอดบอลดับมวยไม้กัดใส่กระไดแล้วแต่พอสมาคนี้จังเราเนี่ยจังยัดชนะอัดเคยเมียนตายตอดบาเป็นดังตีกัดใส่กระไดดับมวยไม้เหมือนมันเป็นดังตีดิต่อโคมินัสต่อไปโคมินัสกูแตะติ๊กบอมปูนี่chia sẻบอมปูนี่แตะเนี่ยกระบอกที่มวยmà Cominus lượn nè Bruno họ từ Aton thế Bruno bắt vô broken rồi có Aina ơi no no tọt ba ti này khang lư chọc bà đây nè test năm nào tiếp bóng ô nói Justin Kluivert Trong Justin Kluivert ơi ảo cả hồi màu hay mình bàn thường chân Justin Kluivert chọc bà đây Justin Kluivert bà ta bị mình bảnh hạ y chào đấy bà ta bảo sân chi trong miền bảnh hạ nó bê và ban club tầm một tiết Justin Kluivert kì và có chỉ sầm lăng khơi cầm ho họ bọc qua đây Rahimi tới ha Rahimi ôi đài vô broken chui ban hay bà tay bạc lụt bọc cột vinh châu ti bị chộp ở lại này crop ball smart wing bà vô broken họ tới tia ban thời mới mà đồng tiền một bom bún nè châu ơi bà lọt liện này nè tập bạc chân luôn anh từ châu ti vậy host lệch pram buồn rư câu Bruno vậy host có ba tí bay có mai plot với vậy host easy tới tao bi lệch bằng pol có ba tí bay bằng mau đốc tao bay yes Quinten Timber rư câu Bruno ai già đôi chợ tao nông ạ Quinten ơi autonom man Quinten Timber ngọt pa ơi Quinten Timber toát bal Bruno mình ta họ hay cắt chỉ cái hả linh bài cho mà đây Quinten Timber đi toát ở bột phong crop này bà sân à chỉ là Hakimi còn sốt chỗ cứ lơ hài và đây là toàn này tới à chỉ là Hakimi trong mấy đâm chân Hakimi đỏ cò này mà đầu tiên bóng bóng dừng à chỉ là Hakimi bưng plong bà Quinten Timber đáy à chỉ là Hakimi Zamervili và cho tới ập sơ sầm piết Zamervili Rigo Bruno Trek Pianya Gadal Zamervili Zamervili Bruno đôi chia rút kích bị bal hay tọt trời có tiết Zamervili tọt bal Bruno lo mẹ nó Bruno à nè mà thảo này cứ khâu lăng băng lơ ba vô program này Ismail Saibari
Saibari ផ្ដាច់ទៅអ៊ីស្ម៉ាអែលគោអបអសាតូក្រុមជម្រើសជាតិម៉ារ៉ុកទម្លាក់ក្រុមជម្រើសជាតិម៉ាច់រីកទឹកក្រូចហូឡង់ត្រឹមវគ្គ32ក្រុមពានរង្វាន់ FIFA World Cup 2026នេះអស់ចាស់មែនឃើញទេបងប្អូនអ្វីដែលខ្ញុំបានជម្រាបថាគឺម៉ារ៉ុកពេលហ្នឹងទីគាត់ល្អជាង